Naimbag talimabas ka, Robin. Talimabas ka? Apay ay Rostom. Sikat. Di ka pa ilan na irwam, Rostom. Mabit lang, Wan. Okay. Ayos. Isyat mo. Nagadumit yan, Rostom. Isyat mo, ano saan? Isat mo nga bila. Bitugan na ka dito na di mo isat. Sige. Isat ko nga ro din. Basta isat lang. Basta? Oh. Ayan ti bingay mo ngay. Anya bingay, Rostom. Bingay mo iti bayadan mi no madamdama, Nagshot ka nga ron, di makibingay ka iti bayadan. Anya? Alan, Robin. Mangirwar ka niti 200 pesos. Tayo sutipan na kabingay mo iti bayadan mi inton madamdama. Nakitak tinapasamak, Robin. Saan ka ama kapaglibak? Nika. Apay ngamin nga uman ang nugot ka nga aramidan da kan katikas jay. Nang runa day di arostom. Tunggal makita na ka, kikilan na ka. Si Kamet, mangted kaladagos. Jak ngamin ka iti makirikyar, Nika. Iso amang tadaklatan. Wan ngam agruam dagi jay. Mapanag na kamat day ta. Tunggal makita da ka, dawatan da ka iti paginumda. Kasanungay day ta, Robin. Kasta latibiyag ani ka. Sa nabali ta damot maited ko. Iso abay-bay amlatan ida. Tapno awanan ti gulo. Nakasapsapa ka ngam nakasukat kan. Papanamaya. Dito lang, nanang. Ipakat mo man hindi kinatusom, anak ko. Sapay kay kayat mo akikilan ni Robin. Ay na anak ko, saan aga puta saan nga agrik-reklamo jay tao. Kat irwam mo mata na pagar-aramidan iti maday. Anya, kat ni nanangan ayata sumana, Ibagbagaklaang kan ka. Tandaan am da itoy. Ti tao anasing pat, delikado no makaungat. Oh, dula amin mo nga ibagbagayaw. Saan nga mo ni Robin ti agungayt? Kat no baklan sa dayjay. Anya abakla nga ibagbagam. Kat no adda ka ayan-ayat na. Ninika. Oh! Agpampamarang dala nga da relasyon da kanini ka. Tapno mailamang ti kinabakla dayjay, Robin. Ay na, tila ibagbagamot si Karustom. Inton tinutupan na ka no kasjay apagaramidam iti dakas. Sakan to agbabaway. Tukak. Awan ti bayal dayjay, Robin. Ngamin, bakla dayjay, nanang. Huwag yan tayon. Uno niya. Nasa palaw na, Robin. Kaysaw! Kun may sa awan kwartak ita. Kami, ang kwarta may. Nah, ang papada tayo nga ro dito. Awan mo't kwartak. Kasano nga rod ngay? Ngayon, Awan nga rod ti jaming ita. apay itulok yung nga ro mo't nga awan jamming ita. Mati mata. Kasano nga rod ngay? Awan mo't kwarta tayo. Up. Una yan, no dumtang ti swerte. Sana mapakpakadaan. Oh, kakadwa. Kita nyo ti sumungan. Ni Robin. Kadwa na pa ininiga. Sayas. Sigurado. Adan pag-jamming tayo kakadwa. Ngamin, sumunga din ni Robin. Mutan, Robin. Si sasango akpay. Ngam inyawatam lata iti kwarta day di arostom. Nika. Di ka din nagungat. Asino mat ngamin ti saan nagungat ngay? Kanayon nga ibagakkan ka adi mo ida iruam iti kaseng aramid da. Ngamangted ka matlata. Kasano kataririmot ngamin no jak mangted. Iso mangted aklata Total adamat maited ko. Ay na! Ay, jak amukan ka, Robin! Sigurado, inton malam, dawatan da kan tumanan. Tunggal makita da ka,
Daw-dawatan da kalatan. Nika. Kat day ta timadi nga aramid. Di mo ammo apulos tagkadkad. Ammo ka nasingpet ka. Ngam uray maminsan laeng kuma, lumaban kamot tapno saan da ka nga ipayat launay. Gusto ka din. Ibagbagak lang mata. Anya ngay, agawid akmat la adagos, apaman ama katsandaak. Ada ka nung amin papanan ni tatang. Sige. Dumagasak langan ije balayo hantod sakbay nga agawid. Nang ni Manong Rustom, nabartak manen. Kumpurmila kadagiti kalugaran tayon tikikikilan na. Tapno manayunan pa'y tiin inumenda kadagiti barkada na. Ayun na yan, magibabaing jay kabsat mo. Talaga, nanang. Kanayon ko nga ibagakan kwa na asar dengan nantikas jay nga aramid na. Sakbay adi pa'y nakasarak iti mangkabil kan kwa na. Ngam awan latta. Kasano kat kabutang damat ngamin dito'y lugar tayo ni Manong Rustom. Isuan na turod lata. Ngam nakababain, anak ko. Siyak ti mababain itikas jay nga aramidan ni Manong mo. Datalangan tinabate. Dagiti kahadwata. Nagawid dan tanah bartagdan. Idin to launa lay di malam. Kasano? Kat kapoy damay ngamin. Awan ti kapalanda. Awan ti numunta na. Sa payawan mo ti lumabas dito. Ayan ta. Tapno da ko makikilan tayo ti pag-inom ta. Ay, tangarod kay. Amukon. Amukon. Ada na panunot ko. Anyari ta, pare Rustam. Pinta mang tilew iti manok ni Mang Andres. Anya? Mga no agungat na jay, paray. Saan? Uramak to pa, balay na. Ngayon din. Kuyugin na ka mapanagtilip iti manok. Dahil ako ta. Tapno da paginom ta. Nakaariwawa man ang dagiti manok atarakan ni tatang. Mabisindaman ngatan. Pinakan mo't ina ni tatang. Sakbay api manaw. Nang apay nga taan nakaariwawa damanan. At, nene. Kasla sa balin ti mapaspasama ka. Ay, inak man lang kita ang dagiti tarakan ni tatang. Ay. Awan mo't ti makitak a tao iti arubayan. Ang mga no kinamat manan tay tarakan mi nga aso dyan nagkutak itay amano. Ay. Nakit din ituloy ti aramida. Akin manok nga iti pinartiyo dito'y balay. Ginatang mi nanang. Pangalaan nyo kumamot iti igatang yung ngay. Basta ginatang mi. Ay na, Rustom. Kanayon latan adagiti nasisingpet a kalugaran tayo ti pagdisdis kita ram. Saan kumamot akasta? Ang mga numapunuan dakan ka. Adulamin. Pagtitimugak to pa eda. Ay na, maditi kasta. Kanayon nga ibagakan ka. Ti tao ang nasingpet. Delikado no makaungat. Apayaya madanagan kayo iti ungat na. Ti panagungat ko ti rumba nga pagdanagan nyo. Anya? Panahon naman dito ta siya makakonsentrate ti araramida. Ilutok ti pinarti mi amanaw. Kaimasak kalutuin. Tapno na imas nga ilakok asidaan dagiti karuba. Aglako ka iti masida? Wala. Aglako akinton maluto. Tapno ada igatang miti. Shut me! Mas kang agpaiso dito balay, Robin. Apayayani ka. Ada ka di parikot. Ni tatang, makaung-ungat. Tapay. Nagkurang ngamin dagiti taraken na amanok. Santo na damag na nga da ilaklako ni Rustom at Tinola kadagiti karuba. Anya nga iti pa kayo naigan ti laklako ni Rustom at Tinola kadagiti kalugaran tayo. Atapen ni tatang, ani Rustom tinagtakaw iti taraken na amanok
kat ilakla ko na. Anya? Iso ang madanaganak. Amumatan no anya ti ugali day di arostong. Sigamat. Di naman siguro pag-aramidan iti dakas ni tatang mo. Anya? Kastalaang ti ibagam. Anya nga iti ekspektaram nga ibagak. Ay, anya kamutan, Robin. Agpay sulsamot di ibagbagan ni Rostom. Abakla ka. Anya? Ne, saan mo ta? Sikat ti makapanaknak iti dayta. Kat, agtignay ka nga rudan Kuyugan nak, tasurutan ta ni tatang. Nalaos ti unget itay ni Mang Andres. Talaga amang ibabain ni Manong Rostom. Dayta nga rod kat. No, adala nga ta tinakita ng ebidensya. At talaga amanok na jay inluto da manong anapan inlakaw. Amangan noan yan tinapasamak itay. Kad naimbag ko namkit di ata sinurot dani ka kan Robin ni Andres. Nanang. Talaga analabasan ni Rostom mamaanong mo. Saan ka ibagakan kwa na? Ati tao anasingpet, delikado no makaungat. Kaskan ni Andres, nakasigsingpet. Ngam nakitam ti jar na itay. Ngarud ananang, nakabutbutang. Ay, ti pagdanagak. Amangan no maranaan ni Andres di kabsat mo. Kat amangan no anya pa iti mapasamak. Nikit di Manong Robin No iso ti masurun kin ni Manong ketutupan na. Ay na, jaklaan mon asawang nanang. Makalawasan tinapalabas, manipod tinakaw tayo manok ni Mang Andres, pare Rostom. Well, lima mismo ti sitwasyon. Sana kasi dinabit pa ya talaga analaos ti pungtot nila kay Andres. Pare Rostom, kita mo. Uy! Oh. Swerte. Wow. Nini ka ti sumungad. Swerte. At dan pagdilihin siya ta. Napintas mo nini ka. Sana ya, pare. Una rod. Amo kong aramidag. Iti kasta. Pakairanudak mo ti kinalapsat na. Oh, adaytan. Kumusta nga, Nika? Ay, nagpastos ka matan, Rostom! Apala kinamot mo matan, piping-ping tubot ko! Nagmayat. Bastos ka! Ha? Agalwan ka! Ipulong ka ni Robin! Ay, sige! Pulong mo! Agipulong kay tinobyo mabakla! Bilibak ka talaga ken ka, pare Rostom. Ha? Agasam ngay. Nagmaya, tinaramid mo. Natured ka ta. Ito nga naramid ni Rostom. Nasken akumprontar kon. Dagi jay kadagiti kabarkada na. Rostom! Apay mo takas jay tinaramid mo kininika, ha? Na? Nagturad ka na ng sungat kanya, Robin? Apay lumabot ka! Ha? Di nakwilwan! Awanan ka itibayin! Ayos pa! Bugbugin niyo! Tirahan niyo! Tirahan niyo! Akabalan! Ya! Naglay ka mo ito iti martial arts! One! Iso nga umaykap! Aya! Robin! Anay ko! Anya tiramidam kanya ka! Anay ko! Ikan ka iti pagnakmam. Ibaltog ka ito! Kung kahit aginom na nang anay. Kang runahan na dya kung kahit agpalin na tiprong. Anya angay. Di nakasarak kayo ngagbabarkada. Agasam, agmay-may sa ni Robin. Ngam kinabaulan na kayo nga kakadwa. Nanang. Mamati ka mat siguro itan, iti kanayon nga ibagakan ka. Di tao anasingpad, delikado no makaungat. Kanayon nga ibagakan ka ididay ta, ngam di nakipangpangag. Kastala ti biyag kun kunam. Anya nga ita. Agpapada kayo nga agbabarkada nga adabulo na. Ngam jay agmay sa anakalaban niya. Awan apulos ti garumyad na. Talaga dyan kahit nanang. Nakamakaon. Dyan ti bisyo. Kagrunahan ti amin. Saan ako nagbalin na ti prong? Ay, anay.
Natakas lang ang agrungaan. Si kaitan tikas labak lang agsagsangit. Gapumot lang iti kinaalas ti aramid mo.